Զօրութիւն Սուրբ Խաչին քո, Քրիստոս, որ կանգնեցեր ի փրկութիւն աշխարհի, սա պահեսցէ զմեզ ամենայն փորձութենէ, քանզի ի մահ բարձրացաւ Աստուած եւ ի մահէ զպատուական Սուրբ Զարթուն, սա պահեսցէ զմեզ ամենայն փորձութենէ, եւ զկողմնուս անգամ զգալուստն նշանաւ խաչի քո ցուցեր աշխարհի, սա պահեսցէ զմեզ ամենայն փորձութենէ։ Այսօր պիտի երգենք Հրեշտակներու երգ կոչուած Փառք ի բարձունսը, երբ որ Յիսուս ծնաւ աշխարհի մէջ, հրեշտակները երկնքէն Փառք ի բարձունս երգեցին։ Հետեւաբար, պիտի ուզեմ, որ առաջին մասը միասին երգենք։ Փառք ի բարձունս Աստուծոյ եւ երկիր խաղաղութիւն, ի մարդիկ հաճութիւն եւ օրհնութիւն, քեզ ի բարձունս օրհնեալ ես Տէր, Աստուած մեր, օրհնեմք զքեզ եւ գովեմք զքեզ, խոստովանիմ Տէր զքեզ եւ երկիր մագանեմ քեզ, փառաւորեմք զքեզ, քո անանն Տէր զքեզ վասն մեծի փառաց քոց, Տէր թագաւոր, Սուրբ երկնային Աստուած եւ Հայր ամենակալ, Տէր եւ Որդի Հօր միածին, Յիսուս Քրիստոս եւ Սուրբ Հոգի, Տէր Աստուած, Գառն Աստուծոյ եւ Որդի Հօր, որ արես մեզ ի կուսէն, ողորմեցար բարձեաց մեզ աշխարհի եւ արթնկայ զաղաչանս մեր, Սուրբ որ նստիս ընդ աջ Հօր, ողորմեաց մեզի, դու միայն Սուրբ, դու միայն Բարձեալ ես, դու միայն Տէր մեր, Յիսուս Քրիստոս, Տէր եւ Հոգին Սուրբ, որ ի փառս Աստուած ընդ Հօր։ Ամէն։ Շատ լաւ։ Այս հոգեւոր կարճ պատրաստութենէն ետքը, նախքան մեր այսօրուան սուրբ գրային սերտողութեան, ես կ'ուզեմ բարի գալուստ մաղթել ձեր բոլորին եւ մանաւանդ անոնք, որոնք այսօրը առաջին անգամն է, որ կու գան եւ կը միանան մեր այս հոգեւոր խումբին։ Կ'ուզեմ յատկապէս այսօր ողջունել ներկայութիւնը մեր շատ սիրելի երիտասարդներուն Հայաստանեայց Առաքելական Եկեղեցւոյ եղբայրակցութեան, որոնք տարբեր աղ, տարբեր համ կը բերեն եւ իրենց ներկայութեամբ նաեւ կը զօրացնեն մեր երիտասարդական շարքերը կը զօրացնեն Աստուծոյ ժողովուրդին շարքերը, կ'աղօթենք, որ Աստուած բոլորիդ սրտերուն մէջը իր առատ շնորհքը թափէ եւ ձեր բոլորին, մեր բոլորին ծարաւած հոգիները Սուրբ Հոգւոյ անսպառ ներկայութեամբ լեցնէ։ Մենք այսօր կը սկսինք Մատթէոսի Աւետարանի 9-րդ գլխու մեկնութեան։ Անցեալ երկու սերտողութեանց տեսանք եւ բացատրեցինք Մատթէոսի Աւետարանի 8-րդ գլուխը։ Եւ երբ կը խօսէինք Մատթէոսի Աւետարանի 8-րդ գլխու մասին, ըսինք, որ այնտեղ ամփոփուած են Յիսուսի կարգ մը հրաշքները։ 9-րդ գլուխն ալ կը շարունակէ Յիսուսի հրաշքներուն մասին խօսիլ։ Բայց մէկ տարբերութեամբ, այս 9-րդ գլխուն մէջ առաջին անգամ ըլլալով այլեւս պիտի տեսնենք, որ հրեայ ղեկավարները, որ նաեւ ուրիշ խմբակի մարդիկ կը սկսին Յիսուսը մեղադրել զանազան պատճառներով։ Այս 9-րդ գլխու մէջ չորս մեղադրանքներ կ'ուղղուին Յիսուսի հասցէին։ Առաջին, Յիսուսը կը նկատեն որպէս հայհոյիչ Աստուծոյ։ Երբ Յիսուս անդամալոյծը կը բժշկէ, անդամալոյծին մեղքերը կը ներէ, Յիսուսի կը նկատեն որպէս հայհոյիչ։ Երկրորդ, Յիսուսի կը նկատեն որպէս անբարոյ, երբ մեղաւորներուն եւ մաքսաւորներուն հետ ճաշի կը նստի։ Երրորդ, Յիսուսը կը նկատեն որպէս անբարեպաշտ, երբ իր աշակերտներուն համար, երբ որ կու գան, կ'ըսեն, որ ինչո՞ւ համար քու աշակերտներդ ծոմ չեն բռներ, Յիսուս կ'ելլէ իր պատասխանը կու տայ, ինչ որ այսօր պիտի տեսնենք։ Եւ վերջապէս, Յիսուսը կը նկատեն որպէս Բէեղզեբուղի, սատանայի գործակից, երբ Յիսուս համր մարդ մը կը բժշկէ։ Անցնինք մենք այսօրուան մեր առաջին սերտողութեան, բացատրութեան, որ անդամալոյծին բժշկութիւնն է։ Այս անդամալոյծին բժշկութիւնը, սիրելիներ, շատ գեղեցիկ հրաշք մըն է, որ նաեւ այսօր կապ ունի մեզմէ իւրաքանչիւրին հետ, եւ մեր սերտողութեան ընթացքին անպայմանօրէն այդ մասին պիտի անդրադառնանք։ Կը յիշէք, վերջին անգամ Յիսուս երկու անձեր բժշկեց, որոնց մէջը դեւեր կային, սատանաներ կային, եւ ատիկա կատարեց Գերգեսացիներու երկրի մէջ։ Երբ Յիսուս մարդոց մէջէն այդ դեւերը հանեց եւ խոզերու մէջ ղրկեց, խոզնարածները եւ այդ քաղաքի մարդիկը վախցած Յիսուսի խնդրեցին, որ դուրս ելլէ իրենց սահմաններէն։ Այլ խօսքով, վռնտեցին Յիսուսը իրենց սահմաններէն։ Ըսին. «Մենք քեզի պէտք չունինք։ Հաճիս մեր երկրէն գնա»։ Եւ 9-րդ գլուխը, ահաւասիկ, եթէ հետեւիք, սիրելիներ, էջ 4, կ'ըսէ. «Յիսուս նաւակ մտաւ եւ լիճին միւս կողմը անցնելով եկաւ իր քաղաքը»։ Իր քաղաքը Կափառնայումն էր, սիրելիներ, ուր Յիսուս ինքը այդտեղ կը գործէր։ Եւ ահա մարդիկ իրեն բերին անդամալոյծ մը մահիճի մէջ պառկած։ Յիսուս եկաւ Պետրոսի եւ Անդրէասի տունը, ուր որ անցնող գլխու մէջ տեսանք, Պետրոսի զոքանչին բժշկութիւն շնորհած էր։ Եթէ կարդանք համապատասխան բաժինը Մարկոսի կամ Ղուկասի աւետարանի մէջ, այնտեղ աւելի մանրամասնութեամբ կը պատմուի, թէ ինչպէս օր մը Յիսուս երբ տունի մէջ կեցած էր եւ կը քարոզէր, բազմաթիւ մարդիկ լեցուցին տունը։ Յանկարծ չորս երիտասարդներ, պատգարակ մը շարկած, մահիճ մը շարկած, անկողինը, վերմակ մը շարկած, մէջը անդամալոյծ, մօտեցան Յիսուսի բերելու այս մարդը, անդամալոյծ մարդը, որ բժշկէ։ Բայց որովհետեւ բազմութիւնը շատ էր եւ տեղ չկար, բարձրացան տան տանիքը, եւ գիտէք, անցեալին տուները պզտիկ խրճիթ էին, վերը ծածկուած կ'ըլլար տախտակներով եւ հողով։ Քակեցին, երեւակայեցէք, տախտակները քակեցին եւ չորս հոգիով պարաններով Յիսուսի դիմաց իջեցուցին անդամալոյծը։ Ասիկա սքանչելի պատկեր մըն է։ Անդամալոյծը, որ դատապարտուած էր անկողինին վրայ մնալու, երբեք պիտի չկարենար անձնապէս Յիսուսի մօտ երթալ եւ բժշկուիլ։ Երեւակայեցէք, որ այդ չորս երիտասարդները, չորս ընկերները իրենք շարկեցին եւ տարին Յիսուսի մօտ։ Այսօր մենք ալ, սիրելիներ, այս չորս երիտասարդներուն պէս կոչուած ենք մեր բարեկամները, մեր հարազատները Քրիստոսի մօտեցնելու։ Մեր կեանքի մէջ դժբախտաբար շատեր կան, թերեւս մենք ալ այդպէս էինք առաջ, որոնք մեղքին պատճառով անդամալուծուած են, մեղքին պատճառով չեն կրնար ելլել, կը ծառայեն անկողինին, այսինքն՝ մեղքին։ Ահաւասիկ, ինչպէս որ այդ չորս բարեկամները յանձն առին դժուարութիւնը, շարկեցին եւ Յիսուսի մօտեցուցին, այնպէս ալ իւրաքանչիւր քրիստոնեայի պարտաւորութիւնը եւ պարտականութիւնն է, որ Քրիստոսի մօտեցնենք այն բոլոր մարդիկը, որոնք Քրիստոսէ հեռացած են։ Եւ ի՞նչ հաւատք ունէին այդ չորս մարդիկը, որ Քրիստոսի բերին։ Հաւատացին, որ անպայման Տէրը կրնայ բժշկել։ Մենք եթէ իսկապէս Քրիստոսի իսկական զաւակներ ենք, իսկապէս վստահութիւն, ամբողջական վստահութիւն ունենք Քրիստոսի նկատմամբ, երբ մեր վարքով, վարմունքով, խօսքով, գործով Քրիստոսի մասին վկայենք, Քրիստոսը ծանօթացնենք մարդոց, հաւատացէք, որ անպայմանօրէն Քրիստոս կը բժշկէ այդ հիւանդ անդամալոյծ մեր բարեկամը։ Մենք չենք կրնար բժշկել։ Ասիկա լաւ գիտցէք։ Ոեւէ մէկը միւսին չի կրնար բժշկել։ Միայն Յիսուսի կրնանք մենք ներկայացնել։ Յիսուս ինքն է, որ մարդու սրտին պիտի դպնայ։ Մենք բժիշկներ չենք։ Ինչպէս որ երբ որ մէկը բժիշկ չէ, չի կրնար հիւանդին օգնել, կը տանենք բժիշկին, կը տանենք մասնագէտին, հոգիի բժիշկը ոչ քարոզիչներն են, ոչ կրօնաւորներն են, ոչ ալ աշխարհի մէջ գտնուող որեւէ մէկ հոգեւոր անձն է։ Հոգիի բժիշկը Յիսուս ինքն է։ Եւ հոգիի բժիշկին կրնանք առաջնորդել մեր եղբայրը մեր սիրով, մեր խօսքով, մեր վարմունքով։ Եւ նայեցէք, յաճախ մարդիկ, որ բարեխօսութիւններու չեն հաւատար, սուրբերու բարեխօսութիւններու չեն հաւատար, ահաւասիկ, ասիկա լաւագոյն օրինակներէն մէկն է, որ բարեխօսութիւնը ի զօրու է։ Սուրբերը, ապրող սուրբերը մեզի համար բարեխօսներ են Աստուծոյ մօտ։ Մենք մեղքերով անդամալուծուած մարդիկ ենք։ Սուրբերը այն մաքուր վարք ապրող մարդիկն են, որոնք մնայուն կերպով Քրիստոսի կ'աղաչեն, որ մեզի խնայէ։ Եւ Յիսուս, նայեցէք, ոստեղ կ'ըսէ, Յիսուս անոնց հաւատքը տեսնելով անդամալոյծին բժշկեց։ Յիսուս նաեւ մարդոց աղօթքը լսելով է, որ կը խնայէ մարդիկը։ Յիշեցէք, Աբրահամի աղօթքը լսեց Աստուած եւ Ղովտին խնայեց, Ղովտին եւ իր ընտանիքին խնայեց։ Աստուածամօր աղօթքը, խնդրանքը լսելով է, որ Կանայի հարսանիքի մէջ Քրիստոս ջուրը գինիի փոխեց։ Ահաւասիկ այստեղ Յիսուս սուրբերուն բարեխօսութեամբ նաեւ կը խնայէ անդամալոյծ մարդիկը։ Եւ հետաքրքրական ուրիշ մանրամասնութիւն մը։ Նայեցէք, Մարկոսի աւետարանի մէջ երբ որ կարդաք, կ'ըսէ՝ չորս երիտասարդներ։ Արդեօք այս չորս երիտասարդները նման չե՞ն չորս աւետարանիչներուն, որոնք մեզ Քրիստոսի դիմաց կը բերեն։ Իւրաքանչիւրը իր պարանով, այսինքն՝ իւրաքանչիւրը կեանքով, որովհետեւ աւետարաններուն մէջ մենք Քրիստոսի մասին է որ կը կարդանք, եւ աւետարանիչները ուրիշ բան չեն ըներ, եթէ ոչ մեզի Քրիստոսի կը բերեն։ Նայեցէք, աւետարանիչները աստուածաբանական մեծ գիրքեր չեն։ Աւետարանիչներէն շատ աւելի լաւ խօսքեր կան թերեւս ուրիշ տեղ արձանագրուած, բայց աւետարանիչները արձանագրած են Քրիստոսի էութիւնը, Քրիստոսն է, որ մեզի կը ճանչցնեն։ Եւ անոր համար աւետարանիչները կը դառնան աղբիւրը բոլոր միւս աղբիւրներուն։ Երկրորդ համարի մէջ կը կարդանք. «Եւ ահա մարդիկ իրեն բերին անդամալոյծ մը մահիճին վրայ պառկած։ Յիսուս անոնց հաւատքը տեսնելով ըսաւ անդամալոյծին. "Քաջալերուէ, որդեակ, մեղքերդ ներուած են քեզի"»։ Այս մէկ տողին մէջը ամբողջ Աստուծոյ սէրն է, որ կ'ամփոփուի, ամբողջ Քրիստոսի գութն է, որ կ'ամփոփուի մարդու նկատմամբ։ Նայեցէք, Յիսուս այդ անդամալոյծին վրիժառու աչքով, ատելութեամբ չի նայիր, չ'ըսեր՝ «Գնա մաքրուէ, գնա մեղքերդ խոստովանէ, յետոյ եկուր»։ Այլ ընդհակառակը կ'ըսէ. «Քաջալերուէ, որդեակ, քաջալերուէ, որդեակ»։ Ուրիշ բան չեմ ուզեր ըսել։ Յիսուսի խօսքը՝ «Քաջալերուէ, որդեակ»։ Մենք Աստուծոյ որդիներն ենք։ Աստուած մեզ չէ ստեղծած, որպէսզի մենք կործանենք։ Աստուած մեզի չէ ստեղծած, որպէսզի վերջը հաւաքաբար առնէ եւ դժոխքի մէջ նետէ եւ այրէ, փճացնէ։ Աստուած մեզ ստեղծած է, որպէսզի մեզ ետ իր հայրական սիրոյն մէջ հաստատէ։ Յիշեցէք անառակ որդիին պատմութիւնը Ղուկասու Աւետարանի 15-րդ գլխու մէջ, երբ որդին մեղանչեց եւ երբ ուզեց ետ վերադառնալ, հայրը ինք վազեց, գրկեց, համբուրեց, լացաւ։ Աստուած կու լայ մեր վրայ։ Եւ Աստուծոյ արցունքը մեր մեղքերու սառոյցը կը հալեցնէ։ Յիշենք, որ եբրայեցի ժողովուրդը կը հաւատար, հին ժողովուրդը կը հաւատար, որ ով որ հիւանդ էր, ուրեմն մեղաւոր էր։ Եւ անոր համար իւրաքանչիւր հիւանդ ինքզինքը հոգեկան ճնշումի տակ կը զգար, որ քանի որ ինքը հիւանդ է, ուրեմն մեղք գործած է Աստուծոյ դէմ։ Յիսուս կու գայ այստեղ իր սէրը յայտնելու, ըսելու. «Քաջալերուէ, որդեակ, մեղքերդ քեզի ներուած են»։ Այսօր ալ, սիրելիներ, կարգ մը հիւանդութիւններ մեղքերէն կը յառաջանան մեր մէջը։ Օրինակ, տարածուած հիւանդութիւն է սիֆլիս կոչուած հիւանդութիւնը, ՍՊԻԴը, որ շնութենէ յառաջ կու գայ, վատ յարաբերութիւններէ յառաջ կու գայ։ Կամ տարածուած հիւանդութիւն է լեարդային հիւանդութիւնները, քանսերը, խլիրդը եւ այլն, որոնք երբեմն յառաջ կու գան շատ յաճախ ծխախոտի վատ գործածութենէն կամ խմիչքի անհաշիւ գործածութենէն։ Բայց ամէն հիւանդութիւն, անշուշտ, մեղքէն յառաջ չի գար մարդու մէջ։ Զգոյշ պէտք է ըլլանք, թէ ինչ բանի կը նուիրուինք եւ ինչ բաները մեզ կը վնասեն, մեր մարմինը կ'անդամալուծեն։ Մեղքը մեծ հարց է, սիրելիներ, որովհետեւ մեղքին վարձքը ի՞նչ է։ Մահ է։ Եւ Յիսուս եկաւ մարդոց մեղքերը ներելու, որպէսզի մարդը յաւիտենապէս ապրի։ Եւ նայեցէք, երբ որ Յիսուսի բերին անդամալոյծը, Յիսուս շատ դիւրին կրնար ըսել. «Ել, առ անկողինդ, տունդ գնա»։ Բայց Յիսուս այդպէս չըրաւ, որովհետեւ մարդը, հիւանդը, ինքը տակաւին ճնշուած վիճակի մէջ պիտի ըլլար, որ մեղքերը ներուած են, չէ՞ որ մարդիկ կը հաւատային, որ մեղքին պատճառով հիւանդացած են։ Այսօր բժիշկները շատ լաւ գիտեն, եւ դուք ալ գիտէք, երբ որ մէկը հիւանդ է, եթէ իր մտքի մէջը ինքը համոզում արտայայտէ, որ ինքը պիտի առողջանայ, պիտի առողջանայ, անպայմանօրէն արդէն կէս ճամբան կտրած կ'ըլլայ։ Իսկ եթէ ինքզինքը միշտ թոյլ, միշտ հիւանդոտ զգայ եւ ըսէ, որ ես հիւանդ եմ, ես պիտի չառողջանամ, արդէն չ'առողջանար հոգեպէս։ Յիսուս ուզեց մարդու հոգիի մէջէն այդ կոմպլեքսը, այդ վախը դուրս հանել, որ Աստուած քեզի ներած է, զաւակս։ Աստուած կը ներէ, ինչ տեսակ մեղք որ գործած ըլլանք, ինչ տեսակ, որովհետեւ Աստուած սիրող հայր է։ Աստուած մարդու նման չէ, ոխ չի պահեր։ Յիսուս չ'ըսեր. «Գացէք, մաքրուեցէք, յետոյ եկէք»։ այլ Յիսուս կ'ըսէ. «Ինծի եկէք դուք բոլոր յոգնածներ եւ ծանրաբեռնուածներ, եւ ես ձեզի հանգիստ կու տամ։ Ես ձեզի խաղաղութիւն կու տամ։ Ես ձեր մեղքերը, կարմիր մեղքերը սպիտակ ձիւնի կը վերածեմ, անմեղի կը վերածեմ»։ Մեղքը հոգեւոր տկարութիւն է, սիրելիներ։ Թէեւ հոգիի մէջ պահուած կ'ըլլայ մեղքը, բայց մարմնի մէջ կ'արտայայտուի սարսափելի կերպով։ Յիսուս կու գայ նախ մեր հոգիի անդամալուծութիւնը բժշկելու, որովհետեւ ով որ հոգեպէս մեռած է, չի կրնար ֆիզիկապէս կանգուն մնալ։ Որովհետեւ, սիրելիներ, ինչպէս որ մենք հոգ կը տանինք մեր մարմնի առողջութեան, որքան աւելի հոգ պէտք է տանենք մեր հոգիի առողջութեան։ Առանց հոգիի մենք կը դատապարտուինք կորսուելու։ Եւ նայեցէք, դուք կրնաք հարց տալ, ուրեմն ինչո՞ւ այսօր Յիսուս մարդոց մարմնին բժշկութիւն չի տար։ Կ'աղօթենք, բայց Աստուած չի պատասխաներ։ Ոչ, սիրելիներ, Աստուած կը պատասխանէ։ Աստուած, սակայն, չմոռնանք, որ մեզի այս ժամանակաւոր կեանքին դիմաց տուած է յաւիտենական կեանքը։ Մահը մեզի համար վերջ մը չէ։ Մահը պարզապէս այս կեանքին դիմաց փակուիլ մը չէ։ Մահը նոր սկիզբ է, նոր ծնունդ է, եւ անիկա յաւիտենական ծնունդ է։ Քրիստոսի ներկայութեամբ ապրիլ է, ուր այլեւս Յիսուս վերջնականօրէն ցաւը, տառապանքը մարդոց մէջէն դուրս պիտի հանէ, ինչպէս որ ինք կ'ըսէ Յայտնութիւն Յովհաննու գրքի մէջ, երբ նոր երկիրը հաստատուի, նոր աշխարհը գայ, այսինքն յաւիտենական կեանքը, այլեւս հոն ոչ արցունք պիտի ըլլայ, ոչ տառապանք պիտի ըլլայ, ոչ ցաւ պիտի ըլլայ, որովհետեւ Տէրը ինք պիտի ըլլայ այդ տեղի թագաւորը։ Բայց Աստուած կ'ուզէ այս կեանքի մէջը մեր հոգիները բժշկել։ Եւ այդ է կարեւորը, սիրելիներ։ Երբ հիւանդ մը կը տեսնենք, ոչ թէ խղճանք առաւելաբար իր մարմնի ցաւերուն համար, այլ խղճանք, երբ որ այդ հիւանդը ինքը տակաւին այդ վիճակի մէջ Աստուծոյ դէմ կը գործէ, երբ այդ հիւանդը Աստուծմէ հեռու է, եւ մեզմէ իւրաքանչիւրին պարտականութիւնը եւ պարտաւորութիւնը պիտի ըլլայ այդ հիւանդին ոչ թէ ցաւերը թեթեւցնել, որովհետեւ ոչ ոք կրնայ ֆիզիկական ցաւերը թեթեւցնել, այլ առաւելաբար հոգին զօրացնել, հոգին Աստուծոյ մօտեցնել եւ քաջալերել, որ հոգին Աստուծոյ յանձնէ։ Աւելի նախընտրելի է, սիրելիներ, մարմինով կորսուիլ, քան թէ հոգիով։ Յիսուս ինք ալ ըսաւ. «Մի վախնաք անոնցմէ, որոնք մարմինը կը սպաննեն, այլ վախցէք անկէ, որ հոգին կը սպաննէ»։ Ատի ալ Աստուած ինք է։ Երրորդ համարը նայեցէք, կ'ըսէ. «Օրէնքի ուսուցիչները ոմանք իրենց մտքէն ըսին. "Այս մարդուն ըրածը հայհոյութիւն է"»։ Արդէն առաջին հակադրութիւնը Յիսուսի կատարած հրաշքին։ Յիսուս բարիք ըրաւ, չէ՞, սիրելիներ։ Օրէնքի ուսուցիչները սկսան տրտնջալ, հայհոյութիւն է։ Այս կեանքը ապերախտ է։ Շատ բարիքներ կ'ընեն մարդիկ։ Ձեզմէ իւրաքանչիւրը իր հարազատին, բարեկամին, ընկերոջ, շրջապատին շատ բարիքներ կ'ընէ, բայց յանկարծ դիմացը չարիք կը ստանայ։ Յանկարծ դիմացը բամբասանք կը ստանայ։ Մենք, սակայն, սիրելիներ, պէտք չէ յուսահատինք ատոնցմով, որովհետեւ մեր նպատակը բարիք ընելը ոչ թէ այսինչ մարդուն, այլ բարիք ընել է այդ մարդուն մէջէն Աստուծոյ։ Մեր մատենագիրներէն մէկը, հայրապետներէն մէկը ըսած է. «Երբ դուն բարի կեանք մը կ'ապրիս, դուն Աստուծոյ պարտական կը մնաս։ Բայց երբ որ Աստուած քեզի բարիք ընէ, երբ որ մէկը քեզի բարիք ընէ, դուն Աստուծոյ պարտական կը մնաս։ Բայց երբ դուն ուրիշին բարիք ընես, Աստուած քեզի պարտական կը մնայ»։ Աստուած մարդուն պարտական կը մնա՞յ։ Այո, կը մնայ։ Իր արքայութիւնը կու տայ։ Կ'ըսէ. «Ապրիս, հաւատարիմ զաւակս, եկուր եւ ժառանգէ Աստուծոյ արքայութիւնը»։ Եւ ասիկա, սիրելիներ, երբ Յիսուս բարիք ըրաւ, օրէնքի ուսուցիչները, փարիսեցիները սկսան տրտնջալ, որ հայհոյութիւն է ըրածը։ Ճիշդ է, օրէնքի ուսուցիչները, սիրելիներ, ճիշդ մտածեցին, այն իմաստով, որ Աստուծմէ զատ ոչ ոք չի կրնար մարդու մեղքերը ներել, ոչ ոք։ Մարգարէները անցեալի Աստուծոյ պատգամները կու գային, կը փոխանցէին, բայց մէկը չէր կրնար մեղքերը ներել։ Բայց փարիսեցիներուն կամ օրէնքի ուսուցիչներուն մտքի մէկ երեսը բաց էր, միւս երեսը չէին տեսներ, որ Յիսուս ինքը Աստուած էր, Աստուծոյ Որդին Աստուած ինք էր եւ եկած էր մարդոց մեղքերը ներել։ Եւ նայեցէք, 4-րդ համար կ'ըսէ. «Յիսուս գիտցաւ անոնց մտածումը»։ Դպիրները իրենց մտքէն մտածած էին, բայց Յիսուս գիտցաւ անոնց մտածումը։ Ասիկա նաեւ այսօր մեզի ուղղուած է։ Յիսուս մեր բոլոր խորհուրդները գիտէ, ծածուկ կամ յայտնի խորհուրդները։ Աստուծմէ չենք կրնար փախչիլ։ Երբ որ Կայէնը իր եղբայրը սպաննեց, փախաւ Աստուծմէ։ Կարծեց, որ եթէ այդ վայրէն փախի, ուրեմն Աստուած չկայ։ Մենք ալ երբեմն կը կարծենք, որ Աստուած Սուրբ Աստուածածին եկեղեցւոյ մէջն է, կամ Սուրբ Պետրոս եկեղեցւոյ մէջ է, կամ Սուրբ Սարգիս եկեղեցւոյ մէջ է, կամ որեւէ մէկ եկեղեցւոյ մէջ է։ Ոչ, սիրելիներ։ Աստուծմէ ո՞ւր պիտի փախչիս։ Ո՞վ կրնայ Աստուծմէ փախիլ։ Աստուած ամէնուս ողն ու ծուծը գիտէ։ Աստուած գիտէ մեր բջիջները անգամ։ Հետեւաբար, Յիսուս անմիջապէս գիտցաւ, ահաւասիկ Յիսուսի զօրութիւնը, հրաշալի զօրութիւնը, իր Աստուած ըլլալը։ «Ձեր խորհուրդները չար են», կ'ըսէ Աստուած։ Ահաւասիկ Յիսուս կ'ըսէ. «Ինչո՞ւ դուք ձեզի չար բաներ կը մտածէք։ Ո՞ր մէկը աւելի դիւրին է, անդամալոյծին մեղքերդ ներուած են քեզի ըսելը, թէ ել եւ քալէ ըսելը։ Բայց պէտք է գիտնաք, թէ մարդու Որդին երկրի վրայ իշխանութիւն ունի մեղքերը ներելու»։ Ապա անդամալոյծին կը դառնայ եւ կ'ըսէ. «Ել, մահիճդ առ եւ տունդ գնա»։ Յիսուսի խօսքին անմիջական զօրութիւնը։ Յիսուս երբ որ կ'ըսէ «ել», այլեւս հոնտեղը մէկ շաբաթ վերջ չէ, որ անդամալոյծը ոտքի պիտի ելլէ։ Կամ, ինչպէս որ բժիշկները կ'ըսեն, հելա այստեղը փորձէ, նայինք ինչ կ'ըլլայ։ Եթէ լաւ չըլլաս, նորէն եկուր, ուրիշ տեղ մը կու տամ քեզի։ Յիսուս այդպէս չէ։ Յիսուս դեղ չի ծախեր։ Յիսուսի դեղը ձրի է։ Իր խօսքի զօրութիւնն է։ Մէկ խօսքով, ել։ Դուրս եկուր մեռելութենէդ։ Եւ դուրս կու գայ։ Յիշենք, սիրելիներ, նորէն կը կրկնեմ, հրեաները որ կը հաւատային, թէ մեղքին պատճառով մարդ հիւանդացած է, հետեւաբար, օրէնքի ուսուցիչները կը հաւատային, որ մինչեւ որ մէկու մեղքերը չներուին, մարդ չի կրնար բժշկուիլ։ Հիմա որ Յիսուս կ'ըսէ, դուք այդպէս կ'ըսէք, չէ՞, մինչեւ մեղքերը չներուին, մարդ չի բժշկուիր։ Որովհետեւ հրեաները կրնային մտածել, է, դիւրին է մէկուն ըսել մեղքերդ ներուած են քեզի ըսելը, բայց կարեւորը կրնա՞ս ոտքի հանել։ Յիսուս կ'ըսէ, ահաւասիկ, ոտքի ել։ Եւ հիմա ի՞նչ պիտի ըսեն հրեաները, երբ մարդը անմիջապէս ոտքի ելաւ։ Ուրեմն Յիսուս կ'ուզէ ըսել, ով կոյրեր, աչքերնիդ բացէք, ես եմ որ եմ, ես եմ էն, ես եմ ճշմարիտը, ես եմ որ եկած եմ մարդոց կեանքերը բժշկելու։ Այսօր, սիրելիներ, զգոյշ պէտք է ըլլանք։ Մարդիկ կան մեր շրջապատի մէջ, խմբակներ կան մեր շրջապատի մէջ, որոնք բժշկութիւններ կը կատարեն։ Որո՞ւ անունով կը կատարեն բժշկութիւնները եւ ինչպէ՞ս կը կատարեն բժշկութիւնները։ Բժշկութիւններ կը կատարուի՞ն մեր կեանքի մէջ։ Այո, կը կատարուին։ Ուղղափա՞ռ են, ճշմարի՞տ են այդ բժշկութիւնները։ Այո եւ ոչ։ Այո, այն ատեն, երբ բժշկութիւնները կը կատարուին Քրիստոսի անունով եւ Քրիստոսի փառքին համար։ Որովհետեւ եկեղեցին կը հաւատայ, որ Աստուած շնորհքներ տուած է մարդոց, զանազան տեսակի շնորհքներ, ոմանց մարգարէանալու շնորհքը, ոմանց լեզուներ խօսելու շնորհքը, ոմանց բժշկելու շնորհքը։ Եւ եթէ մարդիկ Քրիստոսի անունով եւ միայն Քրիստոսի փառքին համար կը կատարեն, այո, ճշմարիտ է։ Եւ սակայն մարդիկ կան, որոնք Քրիստոսի անունը կ'օգտագործեն իրենց փառքին համար։ Անոնք վատ են, անոնք սուտ են։ Նոյնիսկ կը պատահի, որ, սիրելիներ, պիտի բժշկութիւններ ըլլան, ինչպէս Յիսուս ինք ալ կ'ըսէ, սուտ մարգարէներ պիտի գան եւ իմ անունովս բժշկութիւններ պիտի կատարեն, մեծ հրաշքներ պիտի կատարեն։ Յայտնութիւն Յովհաննու գրքի մէջ կ'ըսեն, նոյնիսկ երկնքէն մեծ նշաններ պիտի կատարեն։ Եւ նոյնիսկ եթէ կարենան, Աստուծոյ ընտրեալները պիտի շփոթեն, մոլորեցնեն։ Հաւատքով արթուն պէտք է ըլլանք, սիրելիներ, ճշմարիտը գիտնալու համար։ Իսկ հաւատքով արթուն կ'ըլլաս, երբ որ Քրիստոսի հետ կը քալես։ Ինչպէս Յիսուս ինք կ'ըսէ. «Ես եմ ճշմարիտ հովիւը, ոչխարները իմ ձայնս գիտեն եւ կը լսեն»։ Եթէ Յիսուսի ձայնին քաղցրութիւնը եւ փորձառութիւնը ունինք, չենք շուարիր երբեք։ Հետեւաբար, վերջաւորութեան կ'ըսէ. «Անդամալոյծը ոտքի ելաւ եւ տուն գնաց։ Ժողովուրդը, երբ ասիկա տեսաւ, զարմացաւ ու կը փառաւորէր զԱստուած, որ մարդոց այսպիսի կարողութիւն կու տայ»։ Մարդոց այսպիսի կարողութիւն կու տայ, կը նշանակէ, սիրելիներ, որ Աստուած իր եկեղեցիին, իր հարսին կարողութիւն կու տայ իր անունով միայն մարդոց մեղքերու թողութիւն տալու։ Անոր համար է, որ եկեղեցիներու մէջ կրօնաւորները Յիսուսի անունով միայն մեղքերու թողութիւն կու տան, եւ ոչ թէ իրենց անձնական անունով, Յիսուսի անունով։ Հետեւաբար, այս անդամալոյծին բժշկութիւնը, աւելի չերկարելու համար, մեզմէ իւրաքանչիւրի կեանքն է, սիրելիներ։ Մենք մեր զանազան տեսակի մեղքերով, կասկածներով անդամալոյծին կը նմանինք։ Եթէ ոչ անդամալոյծին, հապա կը նմանինք օրէնքի ուսուցիչներուն, որոնք կը մեղադրենք այսինչը կամ այնինչը։ Չմեղադրենք որեւէ մէկը։ Մեր աչքի մէջի գերանը նայինք, յետոյ դիմացինի շիւղը աչքին, պզտիկ տախտակը։ Եւ դուրս գանք մեր մեռելութենէն։ Քրիստոս մեզի, սիրելիներ, այսօր կ'ըսէ, լաւ բանանք մեր ականջները եւ լսենք Յիսուսի խօսքը. «Ե՛լ, ե՛լ, մեղքի վիճակէն դուրս ել»։ Եւ եթէ լսենք Քրիստոսի խօսքը, դուրս կու գանք, սիրելիներ։ Փառաւորենք զԱստուած, որ կրնայ մեզ մեր մեռելութենէն դուրս բերել։ Երկրորդ դրուագը այսօրուան՝ Յիսուս կը կանչէ Մատթէոսը։ Մատթէոսը, որ կոչուած է, սիրելիներ, Ղեւի նաեւ, Մարկոսի աւետարանի մէջ կը կարդանք, 2-րդ գլուխ 14-րդ համար, կամ նոյնպէս Ղուկասու աւետարանի 5-րդ գլխու մէջ։ Մատթէոսի երկրորդ անունը Ղեւի է։ Ինչպէս Պետրոսին անունը Սիմոն էր, Յիսուս Պետրոսի վերածեց, այնպէս ալ Մատթէոսի անունը Ղեւի էր եւ Յիսուս Մատթէոսի վերածեց, եւ Մատթէոս կը նշանակէ Աստուծոյ պարգեւը։ Իր պաշտօնով, գործով մաքսաւոր էր, tax կը հաւաքէր, tax collector էր, մաքս կը հաւաքէր։ Մաքսաւորները, սիրելիներ, հրեայ ժողովուրդին կողմէ ատելի էին, թէեւ իրենք հրեայ էին, բայց այդ ատելի էին մանաւանդ փարիսեցիներուն եւ օրէնքի ուսուցիչներուն կողմէ, որովհետեւ կ'աշխատէին ի շահ հռոմէական կայսրութեան։ Եւ այն ժամանակ ոչ ռադիօ կար, ոչ թերթ կար, ոչ TV կար, ոչ computer կար, որպէսզի ըսէր, որ այսինչը այսքան կ'աշխատի, պէտք է այսքան tax վճարէ։ Incoming tax-երը եւ այլ այս բոլորը, որ ինձմէ շատ աւելի լաւ գիտէք, այս բոլորը կը կատարէր, ատանկ բան չկար։ Մաքսաւորները իրենք աւելի մաքս կը գանձէին մարդոցմէ, աւելի գումար կը գանձէին զեղծարարութեամբ, անոր համար շատ մը մաքսաւորներ շատ-շատ հարուստ էին, որոնցմէ մէկն էր, ահաւասիկ, Զաքէոսը, կարճահասակ, որ Յիսուսի տեսնուեցաւ, որոնցմէ մէկն էր այսօր, որ պիտի տեսնենք, Մատթէոսը, սիրելիներ։ Եւ ժողովուրդին համար ամենէն ատելի մարդիկն էին tax հաւաքողները։ Մենք ալ, սիրելիներ, չէ՞, ճիշդ խօսեցէք։ Երբ որ tax-երու ժամանակը գայ, քիչ մը ձեռքերնիդ կարճ կը բռնէք։ Աջ ձախ միջոցներ կը գտնէք, որ tax-երը ինչպէս պիտի բաննէք։ Չէ՞։ Tax-երը լաւ չեն, որովհետեւ գրպանէդ դրամ կը պակսի։ Այնպէս ալ Մատթէոսը չէր սիրուած իր բարեկամներուն կողմէ, իր, այսինքն, հրեաներուն կողմէ, ազգակիցներուն կողմէ։ Եւ Յիսուսի ըրածը շատ մեծ ռիսկ էր, շատ մեծ քայլ էր, որ Յիսուս ատելի մէկը կը կանչէ։ Նայեցէք, Յիսուս այդտեղէն քիչ մը առաջ երթալով տեսաւ մաքսաւոր մը, Մատթէոս անունով, որ մաքս գանձելու նստած էր, աշխատանքի վրայ էր։ Եւ կը նկատէք, Յիսուս ծոյլերը չի ընտրեր, ասկէ առաջ ըսած էինք, այլ գործի վրայ եղողները, առաքեալներէն չորսը ի՞նչ էին, ձկնորս էին, եւ տակաւին իրենց կարթերը կը լարէին, ուռկաններ կը պատրաստէին։ Հոս ալ մաքսի վրայ նստած էր, մաքս կ'աշխատէր որ մարդը։ Ասի ալ, սիրելիներ, հրաշք մըն է, Յիսուսի հրաշքներէն մէկը։ Երեւակայեցէք, որ հիմա ձեզի մէկը գայ եւ ըսէ։ Ի՞նչ ըսէ, օրինակ։ Յակոբ, հետեւէ ինծի։ Յիսուս, նայեցէք, ուրիշ բան մը չըսաւ։ Ի՞նչ ըսաւ։ Հետեւէ ինծի։ Ո՞վ է մեզմէ, ինծմէ սկսեալ, ամէնքս, որ յանկարծ ասէ մէկը անցած ատենը իրեն ըսէ, որ հետեւէ ինծի, եւ յանկարծ ես հիմա Bible study-ն ձգեմ եւ ետեւէն երթամ։ Կամ մէկը աշխատած ատենը ձգէ ամէն ինչ եւ ետեւէն երթայ։ Յիսուսի խօսքի զօրութիւնը եւ նաեւ Յիսուսի աստուածութիւնը եւ մեր մարդկային նեղ սահմանները։ Մեր աչքը, սիրելիներ, շատ կարճ կը տեսնէ։ Մենք կարճատես ենք։ Որքան ալ լեյզըր ընենք աչքերնիս, որքան ալ հաստ ակնոց դնենք, չի շտկուիր։ Մեր աչքը սահմանափակ է։ Մարդուն հոգին մէջ չի տեսներ։ Յիսուսի աչքը կ'անցնի անդին։ Մենք մարդիկը կը դատենք ինչպէս որ են, որպէս անձ, որպէս երեւոյթ։ Աստուած մարդիկը կը դատէ որպէս իր փոփոխութեան նպատակին ծառայեցնելու համար։ Այսինքն, մենք կը նայինք մարդուն այս կեանքը, Յիսուս կը նայի մարդուն անդին։ Մէկը մեզմէ չի կրնար հաւատալ, որ մէկը կրնայ փոխուիլ։ Երեւակայեցէք մէկը, որ տեսնենք գինով, ծխող, հայհոյող եւ յանկարծ ապաշխարէ եւ դառնայ։ Ի՞նչ կ'ընենք մենք։ Կ'ըսենք՝ անկարելի է, մարդ իր նկարագիրը չի փոխեր։ Բայց յիշեցէք, սիրելիներ, նոյն այս վիճակն էր առաջին դարուն, երբ որ Պօղոսը գնաց Դամասկոս հալածելու համար քրիստոնեաները եւ ճամբան դարձ ունեցաւ, Քրիստոսը տեսաւ եւ աչքերը կոյրցան, վերջը բացուեցան աչքերը, քրիստոնեաները կասկածեցան, կ'ըսէ Գործք Առաքելոցը, վախցան, որովհետեւ ինչպէ՞ս կրնայ ըլլալ, որ հալածիչը դառնայ առաքեալ, բայց Յիսուսի համար բացարձակ անհրաժեշտ բան մը չէ, Յիսուսի համար իրականութեան մէջ շատ դիւրին բան մըն է։ Յիշեցէք, ձկնորսները, ձուկ որսացողները ի՞նչ եղան, մարդու որսորդ եղան։ Մաքսաւորը ի՞նչ եղաւ, Աստուծոյ առաքեալ եղաւ։ Յիսուս, սիրելիներ, գիտէ մեր մէջէն կարողութիւնները օգտագործել։ Նոյնիսկ վատ թուացող կարողութիւնները կրնայ օգտագործել։ Եւ Մատթէոս ինք ալ չէր կրնար երեւակայել, որ ինքը օր մը կրնայ Յիսուսի առաքեալ ըլլալ։ Մեր մէջը մարդիկ կան, սիրելիներ, որոնք ուրիշ ճամբայ էին, հակառակ ճամբայ էին, Յիսուսի հակառակ կ'երթային։ Այսօր ոչ թէ հակառակ չեն երթար, այլ Յիսուսը իրենց հետ կը տանեն ամէնուրեք։ Ամէն տեղ Յիսուսի մասին կը վկայեն։ Կան չէ՞ ձեր մեր մէջը մարդիկ, անպայման։ Կան։ Այո, վստահաբար կան։ Ամէն մէկս թող քննէ ինքզինքը։ Ինչպէս մենք իսկապէս տարբեր էինք, օտար էինք, ինչպէս կ'ըսէ առաքեալը, եւ դարձանք Յիսուսի հետ։ Հակառակ էինք, հաշտուեցանք Յիսուսի հետ։ Եւ նայեցէք, Մատթէոս աւետարանիչ ամէն ինչ ձգեց, հարստութիւնը ձգեց, բայց պատիւ շահեցաւ։ Իր բարեկամները ձգեց, Քրիստոսը շահեցաւ։ Իր պաշտօնը վնասեց, բայց Աստուծոյ արքայութիւնը շահեցաւ։ Չկարծենք, որ Յիսուսի հետեւիլը հանգստութիւն է միայն։ Յիսուսի հետեւիլը կ'ենթադրէ նաեւ զրկանք կարգ մը նիւթական մեր բարիքներէն, որովհետեւ աշխարհը մեր վրայ պիտի խնդայ, բայց վնաս չէ։ Մենք կարեւորը շահած կ'ըլլանք Քրիստոսի սէրը։ Ի՞նչ կ'արժէ, թէ ամբողջ աշխարհը շահինք, բայց Տէրը կորսնցնենք։ Եւ Մատթէոսը ամէն ինչ ձգեց, բացի մէկ բանէ։ Գիտէ՞ք ինչ է։ Գրիչէն եւ իր թուղթէն։ Զարգացած էր Մատթէոս, յունարէն եւ արամերէն գիտէր։ Երբ որ Քրիստոսի հետեւեցաւ, ի՞նչ եղաւ, աւետարանիչ դարձաւ։ Կը տեսնէք, սիրելիներ, մեր ինչ որ շնորհք ունինք, Աստուած կ'օգտագործէ լաւագոյն ձեւով։ Կարեւորը պատրաստ ենք իրեն հետեւելու, կարեւորը պատրաստ ենք Յիսուսի դիմաց դնելու ամէն ինչ, կարեւորը պատրաստ ենք ականջ տալու Յիսուսի ձայնին։ Երբ Յիսուսի ձայնը կ'արձագանգէ մեր սրտի մէջ, ամէն ինչ կը փոխուի մեր հոգիի մէջ։ Եւ շարունակութիւնը. Մատթէոս ոտքի ելաւ եւ հետեւեցաւ Յիսուսին։ Բան մը չհարցուց, Տէր, ո՞վ ես դուն։ Հետեւեցաւ Յիսուսին։ Եւ մինչ անոր տան մէջ սեղան բազմած էր, միւս աւետարաններու մէջ ալ կարդանք, սիրելիներ, երբ որ Մատթէոս դարձի եկաւ, մեծ խրախճանք կազմակերպեց։ Մատթէոսը ոչ միայն անձնասիրաբար իր անձին մտածեց, ուզեց իր մաքսաւոր բարեկամներն ալ կանչել եւ Յիսուսի ուրախութիւնը տարածել։ Ուզեց, որ մարդիկ, մաքսաւորները, մեղաւորները, իրենք ալ Աստուծոյ շնորհքը ստանային, իրենք ալ ծանօթանային Քրիստոսի։ Մենք նոյնը կ'ընե՞նք, թէ ոչ մենք երբ որ դարձի կու գանք եւ վերջ, այլեւս մեզի համար մեր անձն է կարեւորը։ Մատթէոս, նայեցէք, սեղան սարքեց, եւ շատ մը մաքսաւորներ եւ մեղաւորներ ալ եկան եւ նստան Յիսուսի եւ իր աշակերտներուն հետ։ Յիսուս մեղաւորներուն հետ նստաւ։ Այսօր մարդիկ կան, որոնք կը մեղադրեն, մեծ-մեծ կը խօսին։ Վարդապետը այսինչին տունը գացեր է։ Ամօթ, եթէ գիտնար նէ ով է այդ մարդը, չէր երթար իր տունը։ Կամ հոգեւոր եղբայրը, հազար ամօթ։ Ասինչին տունը գացեր է, նստեր է իր հետը, ճաշ ալ կերած է։ Եւ ինչո՞ւ չէ։ Ինչո՞ւ, ո՞վ ըսաւ, որ հոգեւոր եղբայրը կամ վարդապետը կամ անձը միայն պէտք է իր բարեկամներուն երթայ ճաշ ուտել։ Ահաւասիկ, ուրիշ մեղադրանք մը, սիրելիներ։ Երբ Յիսուս նստած էր, նայեցէք, փարիսեցիները տեսան ասիկա, ըսին Յիսուսի աշակերտներուն, չհամարձակեցան Յիսուսի երթալ ըսելու, ինչո՞ւ համար նստեր ես։ Իր աշակերտներուն, մենք ալ չենք համարձակիր երթալ վարդապետին ըսելու, ինչո՞ւ համար նստեր ես, կամ մեր հոգեւոր եղբօրը, կը սկսինք աջը ձախը դռնէ դուռ երթալ, կամ թելեֆոն ընել, լսեցի՞ր, ասոր տունը գնաց, կը սկսինք բամբասել եւ ըսել, ինչո՞ւ ձեր վարդապետը մաքսաւորներ, մեղաւորներուն հետ կ'ուտէ։ Ի՞նչ կ'ուզէր որ հապա, ձեր տունը գալ։ Հրաւիրեցի՞ր որ գամ։ Մէկը ինձ ըսաւ որ այսու ամէն տուն կու գաս կոր, մեր տուն չես գար կոր։ Ես ըսի որ կանաչ լոյս չես տար կոր որ գամ։ Եթէ չհրաւիրես, ինչպէ՞ս գամ։ Բայց, սիրելիներ, Յիսուս բոլորիս հաւասար կը սիրէ։ Ո՞վ ըսաւ որ Յիսուս միայն արդարներուն համար եկած է։ Յիսուս բոլորիս համար եկած է։ Եւ նայեցէք, Մատթէոս աւետարանի նման մեր կոչումն է, որ գանձը, իսկական գանձը երբ գտնենք, ուրիշին տարածենք։ Մեղք չէ մեղաւորներուն հետ նստիլը։ Մեղք է մեղաւորներուն պէս ըլլալը։ Տարբեր խօսքեր են։ Մեղք չէ մեղաւորներուն հետ նստիլը։ Մեղք է մեղաւորներուն պէս ըլլալը։ Ընդհակառակը, հոգեւոր զօրութիւն է, առաքինութիւն է, երբ մեղաւորներուն հետ կ'երթաս կը նստիս, բայց քու նիւթդ ոչ թէ կը դառնայ զեւզեկութիւն, ոչ թէ դուն կը շեղիս, այլ դուն կ'ուղղես մարդիկը։ Որովհետեւ, սիրելիներ, երբեմն մենք կը տկարանանք։ Երբ որ մարդոց մէջ ենք, որոնք Յիսուսի անունը կը գովերգեն, մեզմէ հաւատացեալը չի կայ։ Մեր ձեռքերը վեր կը հանենք, մէկը մեզի տեսնէ նէ, Ալլա, Ալլա, կարծէ որ մեզմէ աւելի սուրբը չի կայ աշխարհի վրայ։ Բայց յանկարծ հոգեւորներէն քիչ մը հեռանանք, Ուրիշ կրուփի մը հանդիպինք, որ ուտող խմող է, մենք եթէ մեզի դիտեն է, փու, մեզմէ աւելի խմող չկայ, մեզմէ աւելի կատակ ընող չկայ, եւ ամառնային կատակներ, ձմեռնային ալ չէ, բաց կատակներ, ինչպէս որ կ'ըսեն։ Ասիկա գիտէք ինչի կը նմանի։ Մէկը երբ որ, թերեւս գիտենք, թերեւս ալ պատմած եմ, երբ որ մէկը կին մը հոգի առնող հրեշտակը կու գայ, կ'ըսէ որ հոգիդ պիտի առնեմ։ Կինը կ'ըսէ, հաճիս, կ'ըսէ, կը խնդրեմ, 5 տարի ալ կեանք տուր ինծի։ Հրեշտակը կը մեղքանայ, լաւ, կ'ըսէ, 5 տարի ալ քեզի կեանք։ Հազիւ կը լսէ որ 5 տարուայ կեանք ունի, անմիջապէս կինը կ'երթայ մէյքափի խանութ, դէմքը կը զարդարէ շպարներով, մազերը կը շտկէ, ամբողջովին կը փոխուի, 90 տարեկան կինը յանկարծ 16 տարեկանի կը վերածուի, խանութէն դուրս ելած ատենը ինքնաշարժ մը կու գայ կը զարնէ եւ կը մեռնի։ Կինը երկինք կ'ելլէ, հրեշտակին կ'ըսէ. «Հրեշտակ, չէ՞ որ ինծի ըսիր 5 տարուայ կեանք ունիս տակաւին, ինչո՞ւ ինծի մեռցուցիր»։ Հրեշտակը կ'ըսէ. «Վայ, ատիկա դո՞ւն էիր, չճանչցայ քեզի»։ Եւ ճիշդ այդպէս ալ մեր հոգիներուն մէջ, ապաշխարող մարդոց մէջ, հոգեւոր մարդոց մէջը յանկարծ մենք սուրբ կը դառնանք, իսկ գինարբուքի մարդոց մէջը մենք յանկարծ գինով կը դառնանք։ Բայց կարեւորը, սիրելիներ, մեր խղճէն ո՞ւր պիտի փախինք։ Հետեւաբար, այն առաքինութիւնը եւ քաջութիւնը, որ Մատթէոս ունեցաւ եւ հրաւիրեց բոլոր իր ընկերները, չվախնանք երթալ մեղաւորներու մօտ։ Նոյնիսկ երբ որ այդ շրջանակը մեզի հաճելի չի թուիր, հաւատացէք, որ մենք կրնանք լոյս ըլլալ ուրիշներուն։ Նայեցէք, Մատթէոսը, սիրելիներ, Յիսուսը, երբ որ Մատթէոսին կանչեց, շատեր մեղադրեցին իրեն, որ մաքսաւորներուն եւ մեղաւորներուն հետ կը նստի, բայց Յիսուս չշարժեցաւ իր հաւատքէն, չշեղեցաւ իր առաքելութենէն։ Մենք ալ, սիրելիներ, որքան ալ մեղադրանք կայ մեզի, մի վախնաք։ Երբեմն պէտք է խուլ ըլլաք։ Մարդոց խօսքերը չլսէք։ Ձեզի պատմութիւն պատմեմ։ Օր մը պատանիներու մրցում մը կայ։ Եւ պատանիներու մրցումին խաղը այն է, որ սիւն մը կայ, վրան ձէթ քսած են։ Այդ սիւնին վրայ պիտի մագլցին եւ բարձրանան։ Բազմաթիւ պատանիներ կան եւ հսկայ բազմութիւն մը ժողովուրդի, ամէն մէկը կը սկսի իր մարդիկը քաջալերել։ Պատանիները, երիտասարդները կը սկսին մագլցիլ, կը սահին, կը սկսին մագլցիլ, կը սահին, այլեւս այնքան կը մագլցին, որ կը սահին, որ ժողովուրդը կ'ըսէ, որ անկարելի է, այսօր վրայ ձէթ կայ, անկարելի է, չեն կրնար, այս անկարելի է, անկարելի է ըսելը պատանիներուն արդէն ուժը կը կտրէ եւ մէկը չի կրնար։ Այդ բազմութեան մէջ սակայն կը տեսնուի մէկը կը բարձրանայ կոր, կը բարձրանայ, կը բարձրանայ, կը բարձրանայ եւ իսկապէս կը հասնի գագաթին։ Յանկարծ երբ իրեն կը բերեն, որպէսզի բաժակը տան, կը տեսնեն, որ այդ երիտասարդը խուլ է։ Չի լսեր։ Եւ չլսելուն պատճառով մարդոց այդ խօսքերը, որ չի կրնար, չի կրնար, չի կրնար, չյուսահատեցաւ եւ բարձրացաւ։ Մենք ալ, սիրելիներ, այս առակին նպատակը այն է, որ չլսենք մարդոց խօսքերը, որ չես կրնար, չես կրնար, ո՞վ ըսաւ չեմ կրնար, եթէ Տէրը իմ հետս է, ի՞նչպէս չեմ կրնար։ Կրնամ, աւելի ալ կրնամ ընել։ Զգոյշ մենք ալ չըլլայ, որ իյնանք, սիրելիներ, փարիսեցիներու այս վիճակին, մենք ալ մեղադրենք մեր հոգեւոր եղբայրները, որ ինչու ուրիշներուն հետ կ'երթաք կը նստիք, կամ ինչու կ'երթաք ուրիշ խմբակներ, եւ այլն, մեզի։ Եւ կ'ըսէ, Յիսուս երբ լսեց ասիկա, հիմա փարիսեցիները խեղճ աշակերտներուն բռնած են, կ'ըսեն, որ ինչու ձեր վարդապետը մեղաւորներուն ու մաքսաւորներուն հետ կը նստի։ Աշակերտները խեղճ, ի՞նչ պիտի պատասխանեն։ Մեզի ալ կը պատահի, չէ՞։ Մէկը մեզի հարցում կը հարցնէ, ձայն չունինք, ի՞նչ պիտի պատասխանենք։ Յիսուս կը պատասխանէ. «Առողջները չեն, որ բժիշկի պէտք ունին, այլ հիւանդները»։ Յիսուս բժիշկներուն բժիշկն է։ Օրհնեալ ըլլան բոլոր բժիշկները, որ մարդոց կ'օգնեն։ Այնքան բժիշկներուն ըսինք, որ հանկարծ չկարծեն բժիշկները, որ դէմ ենք։ Ընդհակառակը, բժիշկները չըլլային, քիչ մը աւելի կարճ կ'ապրէին։ Բայց Յիսուս բժիշկներուն բժիշկն է։ Յիսուս մեզի յաւիտենական կեանքը կու տայ։ Եւ Յիսուսի բժշկութիւնը, սիրելիներ, գլխաւորաբար հոգիի բժշկութիւն է։ Ոչ միայն մարմնի, այլ հոգիի բժշկութիւն։ Որովհետեւ հեթանոսները, փարիսեցիները եւ մաքսաւորները այնքան անձնասէր էին։ Այո, շատ լաւ գիտէին Սուրբ Գիրքը, շատ-շատ լաւ, բայց այնքան անձնասէր էին, որ միայն իրենք կ'ուզէին փրկուիլ։ Ով որ հեթանոս էր, ուրեմն կորսուած էր։ Եւ անոր համար կը մեղադրէին Յիսուսին, որ ինչու մեղաւորներուն հետ կը նստի։ Փարիսեցիները իրենք զիրենք բարձր խաւի մարդիկ կը համարէին, եւ ով որ ցած խաւի մարդիկ էին, ուրեմն կորսուած էին։ Եւ իրենք կը մեղադրէին Յիսուսը, որովհետեւ մեղաւորներուն հետ կը նստէր, պիղծ մարդոց հետ կը նստէր։ Բայց Յիսուս, սիրելիներ, եկած էր հիւանդներուն բժշկելու։ Երեւակայեցէք, որ առողջ մարդը կրնա՞յ երթալ բժիշկին եւ ըսել, որ «Բժիշկ, ես առողջ եմ»։ Է, ինչո՞ւ եկար։ Ասանկ եկայ քեզի ըսելու առողջ եմ։ Բժիշկը կ'ըսէ, որ «Չէ, դու ուղեղով հիւանդ ես», եթէ այդպէս մէկը ըլլայ։ Ճիշդ կը նմանի, գիտէ՞ք ինչի։ Մէկը, գինով մէկը, թերթի մէջ ծանուցում կը կարդայ, որ կը փնտռուի մէկը, որ անգլերէն եւ օտար լեզուներ գիտնայ։ Հազիւ այս ծանուցումը կը կարդայ, գինով մարդը կ'աճապարէ խմբագրատուն, կ'երթայ թերթի տունը, դուռը կը զարնէ, քարտուղարուհին կ'ըսէ, որ «Բարեւ, ես եկած եմ», կ'ըսէ, «ծանուցում կարդացեր եմ, որ թարգման կ'ուզէք»։ «Այո», կ'ըսէ, «պարոն, հրամմեցէք, հիմա խմբագիրը կը կանչեմ»։ Խմբագիրը կու գայ, «Այո, պարոն, ինչպէ՞ս էք, հրամմեցէք, խնդրեմ, հրամմեցէք, հրամմեցէք»։ Կ'ըսէ, «Այո, հրամմեցէք», կ'ըսէ, որ «Ես կարդացի թերթի մէջ, որ թարգման կ'ուզէք»։ «Այո», կ'ըսէ, «անգլերէն գիտէ՞ք»։ Մարդը կ'ըսէ, «Չէ, անգլերէն չեմ գիտեր»։ «Ֆրանսերէն գիտէ՞ք»։ Նոր կ'ըսէ, «Ֆրանսերէն ալ չեմ գիտեր»։ «Գերմաներէն գիտէ՞ք»։ «Չէ», կ'ըսէ, «գերմաներէն ալ չեմ գիտեր»։ «Իտալերէն»։ «Չէ, իտալերէն ալ չեմ գիտեր»։ Է, կ'ըսէ, «Ուրեմն թերեւս պէտք է մեքսիքերէն գիտնաք»։ Նոր կ'ըսէ, «Ատ ալ չեմ գիտեր»։ Է, բարեկամ, կ'ըսէ, «Ինչո՞ւ քովս եկաք»։ «Եկայ քեզի ըսելու, որ ձեր յոյսը վրաս չդնէք»։ Ո՞վ ըսաւ յոյսը վրադ պիտի դնէք։ Մեր մէջ ալ մարդիկ կան այսպէս։ Հանկարծ կը ներկայանան, որ իրենք են փրկուածները։ Ոչ։ Յիսուս եկած է բոլորիս, սիրելիներ։ Յիսուս եկած է բոլորիս փրկելու։ Հետեւաբար, հանկարծ ուրիշին չներկայանաք։ Դուք ըսէք ինծի, ո՞վ է այն իսկական բժիշկը, այն, որ միայն հարուստներուն տուները կ'երթայ, կամ այն, որ միայն հարուստ յաճախորդները, եղիլի, իւղոտ յաճախորդները կը բռնէ, այն, որ միայն կ'երթայ մարդոց տուները, որ առողջ են, թէ ոչ այն, որ իսկապէս, իսկապէս բոլոր հիւանդներուն կը խնամէ։ Այս փարիսեցիները, սիրելիներ, այն բժիշկներն էին, որոնք միայն բժշկութիւնը գիտէին, բայց բժշկութիւն ընել չեն գիտեր։ Միայն մարդոց յանցանքները կ'ըսէին, բայց չէին ըսեր ինչպէս պէտք է ապաքինուի։ Շատ դիւրին է, բժիշկ մը կու գայ, կ'ըսէ, «Դուն լեզուի կանսեր ունիս»։ Հեռուն է Աստուած։ Կամ աւելի թեթեւ բան մը ըսենք, ջանամ, հիմա չվախնանք։ Դուն, ըսենք, գլխու ցաւ ունիս զօրաւոր։ Հալէ, ասանկ թեթեւէն առնենք։ Թէեւ գլուխը ցաւին աւելի գէշ է, որովհետեւ շուարին է մէկը, ամենէ գէշ բանն է։ Է, կ'ըսէ, «Ես ըսի քեզի միայն»։ Լաւ, սիրելի բժիշկ, ի՞նչ է դեղագիրը, ինչպէս պէտք է բուժեմ։ Կարեւոր չէ, ես քեզի ըսի։ Ատիկա բժիշկ չեղաւ։ Փարիսեցիները այդպէս էին, սիրելիներ։ Յիսուս կու գայ ըսելու, որ Յիսուս խումբ մը մարդոց փրկիչը չէ։ Յիսուս բոլորիս փրկիչն է։ Յիսուս չէ եկած միայն հրեայ ժողովուրդին համար։ Յիսուս եկած է աշխարհի բոլոր մարդոց համար, Անոր համար ըսաւ. «Գացէք բոլոր ժողովուրդները ինծի աշակերտ դարձուցէք»։ Ոչ թէ միայն հրեայ ժողովուրդը, կամ այս ժողովուրդը, կամ այդ ժողովուրդը։ Յիսուս եկաւ հաւասարապէս արու մարդուն համար կամ էգին համար, սեւ մարդուն համար կամ ճերմակ մարդուն համար, պզտիկին համար թէ մեծին համար, ամէնուն համար եկաւ։ Երբեմն կ'ըսենք. «Սեւ է ասիկա, չեմ սիրեր իրեն»։ Սեւն ալ կ'ըսէ որ՝ «Ուֆ, ասի ալ ճերմակ է, չեմ սիրեր իրեն»։ Ինչո՞ւ, պաղպաղակ, շոքոլա հալիբ պաղպաղակ կ'ընենք որ վանիլ եւ շոքոլա է ասիկա։ Աստուծոյ ստեղծագործութիւնն ենք։ Կարեւորը ինչպէս մենք սէր ունինք իրար նկատմամբ, կը գուրգուրանք իրար նկատմամբ։ Եւ Յիսուս կ'ուզէ դուրս բերել մարդիկը այդ մեղանչական վիճակէն, սիրելիներ, քաղցր հրաւէրով, սիրով, յոյսով, որ մարդիկ դուրս գան իրենց այդ հիւանդութենէն։ Փարիսեցիները կուրցած էին։ Օր մը Յիսուս կ'ըսէ իրենց. «Դատաստան ընելու եկայ ես այս աշխարհը, որպէսզի չտեսնողները տեսնեն եւ անոնք, որոնք կը տեսնեն, կուրնան»։ Փարիսեցիները կը հարցնեն. «Մենք կո՞յր ենք»։ Յիսուս իրենց կը պատասխանէ. «Եթէ կոյր ըլլայիք, մեղք պիտի չունենայիք, բայց քանի կ'ըսէք կը տեսնէք, կը նշանակէ թէ ձեր մեղաւոր ըլլալը կը հաստատէք»։ Յովհաննէս 9-րդ գլուխ։ Եւ որ կը տեսնենք Յիսուսի բոլոր հրաշքները եւ չենք դաւանիր, ուրեմն կոյր ենք եւ մեղաւոր։ 13-րդ համարը նայեցէք, կ'ըսէ. «Գացէք եւ սորվեցէք թէ ինչ կ'ըսէ, կը նշանակէ Աստուծոյ սա խօսքը. ողորմութիւն կ'ուզեմ եւ ոչ թէ զոհ, որովհետեւ չեկայ արդարները կանչելու, այլ մեղաւորները»։ Սիրելիներ, գիտէք, անցեալին հրեաները ամէն անգամ որ մեղք գործէին, ոչխար կը մորթէին, կամ հորթ կը մորթէին եւ այլն, նոխազ կը մորթէին։ Աստուած Ովսիա մարգարէին բերնով կ'ըսէ. «Ես զզուած եմ այլեւս։ Ես ողորմութիւն կ'ուզեմ եւ ոչ թէ զոհ»։ Ի՞նչ կ'արժէ, սիրելիներ, զոհեր մորթենք։ Ի՞նչ կ'արժէ եկեղեցւոյ դուռին դիմաց 10 հատ ալ ոչխար մորթենք։ Ի՞նչ կ'արժէ ամէն կիրակի եկեղեցի երթանք, բայց սէր չունենանք։ Ողորմիլ ի՞նչ կը նշանակէ։ Սէր ունենալ։ Յիսուս ըսաւ. «Ողորմած եղէք, ինչպէս ձեր երկնաւոր Հայրը ողորմած է»։ Ի՞նչ կ'արժէ։ Որովհետեւ միայն անոնք կրնան Աստուծոյ ձայնը լսել, որոնք գիտեն իսկապէս ողորմիլ։ Եւ Յիսուսի խօսքը նայեցէք կը շարունակութիւն, որովհետեւ չեկայ արդարները կանչելու, այլ մեղաւորները։ Հիմա անոնք, որոնք արդար են, պիտի սկսին գայթակղիլ, կամ անոնք, որոնք հաւատացեալ են, արդար են չըսենք։ Ուրեմն Յիսուս ինձ համար չէ՞ եկած։ Ոչ։ Հոս Յիսուսի խօսքը անոնց համար չէ, որոնք հաւատացեալ են, այլ Յիսուս հեգնական ձեւով կը խօսի փարիսեցիներուն եւ կ'ըսէ. «Դուք որ ձեզ արդար կը նկատէք, ես ձեզի համար չեկայ։ Ես եկայ մեղաւորներուն համար, որ ապաշխարութեան կանչեմ»։ Ով որ փարիսեցիներուն նման է, Յիսուս անոր համար չէ եկած։ Բայց ով որ ինքզինք մեղաւորը կը նկատէ, Յիսուս անոր բժշկելու համար եկած է։ Պիտի ըսէք, ուրեմն փարիսեցիները չե՞ն արդարանար, կ'արդարանան, եթէ իրենք զիրենք մեղաւոր նկատեն։ Այսինքն, եթէ մէկը, սիրելիներ, երեւակայեցէք, ձեր դիմացը ելլէ եւ սկսի. «Ես այսպէս եմ, ես այնպէս եմ», եւ ինքնագովութիւն ընէ, դուք ի՞նչ կ'ըսէք։ Դուն բան մըն ալ չես, տեղդ նստիր։ Բան մըն ալ մտիկ չես ըներ։ Ինքնագով մարդը արդէն մեղքի մէջ ինկած է։ Եւ Յիսուս ատոր համար չէ եկած։ Յիշեցէք, փարիսեցին կ'ըսէր. «Ես, Տէր Աստուած, շաբաթ երկու անգամ ծոմ կը բռնեմ։ Ես բոլոր օրէնքները գիտեմ, ես բարեգործութիւն կ'ընեմ» եւ այլն։ Եւ այս մաքսաւորին պէս չեմ, իսկ մաքսաւորը ծունկի եկած, կը ծեծէր կուրծքը եւ ի՞նչ կ'ըսէր. «Ներէ, Տէր, ես մեղաւոր եմ»։ Այն ատեն կ'արդարանայ, սիրելիներ, մարդ։ Երեւակայեցէք, որ փարիսեցիները եւ օրէնքի ուսուցիչները առաւելաբար իրենք իրենց անձին սրբութեամբ կ'աշխատէին եւ չէին աշխատեր մարդոց կեանքը բուժելու։ Ես չեմ հաւատար այն բժիշկին, որ կը քանի մարդու մարմնին դպնալ, ինչ տեսակ հիւանդութիւն որ ունենայ։ Գիտէք, երբեմն հիւանդութիւններ կան, որ մեր սիրտը չի դիմանար։ Կը քանինք կամ մեր սիրտը կը խառնենք, բայց բժիշկը այդպէս չէ։ Բժիշկը, եթէ կ'ուզէ օգնել, անպայմանօրէն ձեռքը կ'երկարէ։ Յիսուս մեզմէ չի քանիր, ինչ տեսակ մեղք ալ որ գործած ըլլանք։ Եթէ, սիրելիներ, մեղքը գիտնանք եւ չարտայայտենք, գիտէ՞ք ինչ կը նմանի, վէրքին վրայ վէրքը կապել, աւելի կը թարախոտի։ Յիսուս այն Աստուածն է, որ ամէն մեր թարախները կը մաքրէ, ամէն մեր գարշելի աղտոտութիւնները կը մաքրէ, որովհետեւ Յիսուս եկած է բժշկելու համար եւ ոչ թէ մեզ դատապարտելու համար։ Փարիսեցիները դժբախտաբար իրենք զիրենք բարեպաշտ կը նկատէին, բայց չէին օգներ։ Մեզմէ շատեր ալ իրենք զիրենք բարեպաշտ կը նկատեն, բայց ձեռք չեն երկարեր մարդոց։ Անիկա իսկական բարեպաշտութիւն չէ։ Որովհետեւ, սիրելիներ, որո՞ւ համար բարեպաշտ ենք մենք։ Մարդոց աչքին, բայց չէ՞ որ դատող Աստուած ինք է։ Հետեւաբար, կեղծիքը հանենք մեր երեսէն, պատռենք դիմակը, հանենք դիմակը մեր երեսէն եւ իսկական մեր էութիւնը մարդոց ցոյց տանք։ Մեղաւոր ենք, կանգնինք եւ ըսենք. «Տէր, մեղքերովս քեզի կու գամ, դուն բժշկէ ինծի»։ Ոչ թէ մեղքին վրայ մեղք, գիտէ՞ք ինչի կը նմանի, այն տգեղ կնիկին, ծակ-ծակ դէմքին, որ երեսին վրայ շպարներ կը քսէ։ Շպար կը քսէ, շպար կը քսէ, վերջը, վերջը, մեր հոգին այդ ծակ-ծակ եղած դէմքն է։ Որքան շպար քսենք, չենք բուժուիր։ Պէտք է Քրիստոսի ըսենք. «Տէր, դուն մաքրէ մեզի»։ Եւ այն ատեն կը մաքրուինք, սիրելիներ։ Այսքանն ալ երկրորդ հատուածը, երրորդ հատուածը ծոմապահութեան մասին։ Մենք ծոմապահութեան մասին արդէն խօսեցանք, սիրելիներ, Մատթէոսի Աւետարանը, երբ որ տեսանք 6-րդ գլուխը, 6-ը, 16-էն 18 համարները։ Այստեղ, սակայն, Յովհաննէսի աշակերտները, Յովհաննէս Մկրտիչի աշակերտները, գիտէք, Յովհաննէս Մկրտիչը ինքն ալ աշակերտներ ունէր, որոնցմէ էր, օրինակ, Փիլիպպոսը եւ Անդրէասը, որ Յիսուսի եկան միացան եւ Յիսուսի աշակերտները դարձան։ Օր մը եկան եւ Յիսուսի ըսին. «Ինչո՞ւ մենք եւ փարիսեցիները յաճախ ծոմ կը պահենք, իսկ քու աշակերտներդ չեն պահեր»։ Հրեաներուն մէջը մէկ օր քաւութեան օրը ծոմապահութեան օրէնք կայ։ Բայց հրեաները, փարիսեցիները նաեւ ուրիշ ծոմապահութեան ժամանակներ ալ հաստատած էին, եւ անոր համար է խօսքը Յովհաննէս Մկրտիչի աշակերտներուն։ Եւ Յիսուս կը պատասխանէ. «Կարելի՞ է հարսանիքի հրաւիրեալներուն ըսել, որ սուգ պահեն, երբ տակաւին փեսան իրենց հետ է»։ Դուք տեսե՞լ էք, որ հարսնիքի կ'երթաք, յանկարծ հարսնիքը բակի ճաշեր կ'ըլլան, միջինքով քիւֆթէ, զէյթով սարմա եւ այլն, առանց խորովածի։ Յաջորդ օրը արդէն ամբողջ Կլենտէլի մէջ կը տարածէք, որ պսակի գացինք եւ քեպապ չկար։ Հա, չէ՞։ Հետեւաբար, հարսանիքի հրաւիրեալները կրնա՞ս իրենց բակի ճաշ կերցնել, Յիսուս կ'ըսէ, սուգի մէջ պահել, որովհետեւ անցեալին մարդիկ բակ կը բռնէին կամ սուգի համար եւ կամ ալ արդար երեւելու համար։ Ուրեմն, փեսան, որովհետեւ իրենց հետ է, ժամանակ պիտի գայ, երբ փեսան պիտի վերցուի իրենցմէ եւ այն ատեն իրենք ալ ծոմ պիտի պահեն։ Յովհաննէս Մկրտիչի աշակերտները ծոմ պէտք է պահէին, որովհետեւ իրենց վարդապետը բանտի մէջն էր։ Բայց Յիսուսի աշակերտները պէտք չունէին ծոմ պահելու, որովհետեւ փեսան իրենց հետ էր։ Անցեալին, սիրելիներ, պսակները երկար ժամանակ կը տեւէր։ Պսակէն վերջ, երբ որ կը պսակուէին զոյգը, մեղրալուսնի չէին երթար։ Տակաւին շաբաթ մը ամբողջ 7 օր կը մնային տունի մէջ եւ 7 օր ամէն օր քէֆ կ'ընէին։ Իրենց մտերիմ բարեկամները կու գային, հարազատները կու գային եւ ամէն օր քէֆ կ'ընէին։ Եւ ատոր համար Յիսուս կ'ըսէ. «Կարելի՞ բան է, որ այդ ժամանակ սուգ ընեն»։ Ոչ, ուրախութեան ժամանակ է։ Երբ Տէրը մեզի հետ է, մենք այլեւս սուգի մէջ չենք կրնար ըլլալ։ Հեռու ըլլանք, նոյնիսկ մեր բարեկամները, հարազատները մահացած ըլլան, մենք գիտենք, որ մահացած չեն, ննջած են, եւ անոր համար Սուրբ Հոգիով կը մխիթարուին։ Իսկական մահացածը, ննջեցեալը ան չէ, որ մարմինով մեռած է։ Իսկական մեռածը այն է, որ հոգիով մեռած է։ Որովհետեւ հաւատացեալ ննջողը անպայմանօրէն պիտի արթննայ, եւ ո՞վ է այն մարդը, որ պիտի չի ննջէ։ Ամէնքս պիտի ննջենք, չէ՞։ Մէկը կա՞յ, որ 365 օրը լման տարին արթուն մնայ։ Մէկը չի կրնար։ Այնպէս ալ այս կեանքի մէջ յաւիտենական չենք կրնար արթուն մնալ։ Բայց երբ որ մեր հոգին առողջ է, մենք չենք ննջեր, չենք պառկիր երբեք։ Յիսուս մեզի կը հրաւիրէ իր խնճոյքին։ Երանի, երանի այդ օրը ամէնքս որ հոս կանք, Յիսուսի խնճոյքին մաս կազմենք։ Երեւակայեցէք ձեր տունը, որ պատուաւոր մէկը ճաշի գայ, դուք ի՞նչ կ'ընէք, կը շուարիք, կը շուարիք ինչ պիտի շարէք։ Ես գիտեմ, շատ մարդիկ գիտեմ, որոնք կը շուարին ինչ պիտի եփեն։ Ի՞նչ եղեր, այսինչ մարդ իրենց տունը պիտի գայ։ Եթէ մենք պարզ մարդիկ որպէս իրարու այսքան պատիւ ընենք, հապա որքա՜ն Յիսուս։ Եւ գիտէք ինչ է, երբեմն կ'երթամ մէկու մը տունը, այնքան ճաշեր կ'ըլլայ, կ'ըսեմ որ, վախ, խեղճ մայր, խեղճ քոյր, որքան հոգներս այս, չէ, չէ, հայր սուրբ, արժէքէդ բան մը չէ։ Յիսուսի խնճոյքի մէջը մէկ տարբերութիւն կայ։ Հոն ես եւ դուն պիտի չյոգնինք։ Հոն Յիսուս ինքը մեզի պատրաստած պիտի ըլլայ ճաշը։ Հոն Յիսուս ինքն է Աստուծոյ գառնուկը։ Հոն միայն ուրախ-ուրախ մեր ձեռքերը պիտի սորտենք, աղուոր մը ճաշ պիտի ուտենք։ Եւ Յիսուսի ճաշը առատ ճաշ է, լեցուն ճաշ է։ Եւ Յիսուսի ներկայութիւնը, սիրելիներ, ամէն արցունք պիտի ջնջէ, ինչպէս Յայտնութեան գրքի մէջ կ'ըսէ։ Լոյսը ինքը պիտի ըլլայ այդ տեղը։ Սակայն չմոռնանք, որ, նայեցէք, Յիսուս կ'ըսէ, ժամանակ պիտի գայ, որ փեսան պիտի առնուի։ Յիսուս այս խօսքը իր երկրաւոր կեանքի մասին է։ Յիսուս գիտէր, որ պիտի խաչուէր։ Չարչարանքի կը պատրաստուէր Յիսուս։ Մենք ալ, սիրելիներ, երբ յանձն կ'առնենք Յիսուսի սեղանակից ըլլալու, յիշենք, որ չարչարանքներ պիտի կրենք այս աշխարհի մէջ։ Բայց Յիսուսի հետ ըլլալու յոյսը մեզ կ'ուրախացնէ եւ կը մխիթարէ։ Եւ այդ է կարեւորը։ Խաչի ճանապարհէն անպայման կը յաջորդէ յարութեան ճանապարհը, Ձիթենեաց լեռը։ Գողգոթայէն մենք Ձիթենեաց լեռ կրնանք բարձրանալ։ Եւ ով որ կը հասնի այդ յարութեան յոյսին, ուրախ կը զգայ։ Ինչպէս որ, սիրելիներ, երբ որ վարդ պիտի քաղենք, փուշը որքան ալ մեր ձեռքը ծակէ, երբ որ վարդին հոտը առնենք, ամէն ինչ կը մոռնանք։ Մաման որքան ալ ցաւերով զաւակը ծննդաբերէ, բայց երբ որ զաւակը ծնի, մայրը այլեւս ցաւը կը յիշէ՞։ Բացարձակ։ Այս է, մեր կեանքը երկունք մըն է։ Երբ հաւատքը կը ծնի, այլեւս չենք մտածեր ցաւի մասին։ Ծոմապահութիւնը ձեւակերպութիւն պէտք չէ ըլլայ, սիրելիներ։ Յիսուս չ'արգիլեր ծոմապահութիւնը, զգոյշ, ընդհակառակը։ Յիսուս ինքն ալ ծոմ բռնեց 40 օրեր։ Եւ կարգ մը տեղեր, երբ որ օր մը աշակերտները չկրցան պզտիկին մէջէն սատանայ հանել, դեւ հանել, Յիսուս ի՞նչ ըսաւ։ Այսպիսի հրաշքներ միայն ծոմապահութեամբ եւ աղօթքով կարելի է։ Առաքեալներն ալ, երբ որ ընտրութիւններ պիտի կատարէին, ծոմ կը բռնէին։ Բայց Յիսուս կ'ուզէ, որ մեր ծոմապահութիւնը իսկական ըլլայ, ոչ թէ սուգի համար, ոչ թէ մարդոց ձեւակերպութեան համար, այլ հաւատքով։ Որովհետեւ ծոմ բռնողը աւելի չ'արժեր, քան այն, որ ծոմ չի բռներ, որովհետեւ իսկական ծոմը հոգիի մաքրութիւնն է։ Եթէ հոգիդ մաքուր է, այդ է կարեւոր իսկական ծոմը։ Ինչպէս ասկէ առաջ շատ ըսած ենք, ծոմ բռնելը ոչ թէ ուտելուն կամ չուտելուն հետն է, այլ ծոմ բռնելը հոգին մաքրելուն հետ է։ Ասկէ առաջուայ խօսքը կը կրկնեմ, որ մեր հայրերը ըսած են, ծոմապահութեան ընթացքին միս կ'ուզենք ուտել, ուտենք, կարեւորը իրարու միս չուտենք, որովհետեւ իրարու միս ուտելով է, որ մեղքի մէջ ինկած կ'ըլլանք։ Եւ Յիսուս կը շարունակէ. «Ոչ ոք չլուացուած նոր կտոր մը կը գործածէ հին հագուստի մը համար կարկտանային»։ Որովհետեւ, սիրելիներ, երբ որ կտոր մը նոր է, չէ լուացուած, չի քաշուիր, չէ՞, տակաւին զօրաւոր մնացած կ'ըլլայ։ Բայց հագուստ մը երբ որ լուաք-լուաք, կը սկսի քաշուիլ։ Եւ ով որ նոր կտոր մը կ'առնէ, հին տաբատին վրայ կը կարէ, եւ որ լուացուելէն քաշուի, հին տաբատն ալ կը պատռուի։ Որովհետեւ նոր կտորը քաշուելով հագուստը կը պատռտէ եւ աւելի մեծ կ'ըլլայ պատռուածքը։ Աւելի կը մեծնայ պատռուածքը։ Այս նոր կտորը, սիրելիներ, Յիսուս որ կը խօսի իրականութեան մէջ, ժողովրդական բացատրութեամբ խօսի, որ մարդիկ հասկնան։ Հրեայ ժողովուրդի մասին խօսի։ Յիսուս կ'ըսէ, որ հրեայ ժողովուրդը իր այս միտքովը չի կրնար նոր գաղափարներ ընդունիլ։ Մենք ալ, երբ որ մեր հոգին կոյր է, չենք կրնար նոր գաղափարներ ընդունիլ։ Չենք կրնար։ Չենք կրնար Յիսուսը մեր մէջ ընդունիլ, երբ որ մեր հոգիի աչքերը գոցած ենք։ Պէտք է էլաստիկ ըլլանք, ճկուն ըլլանք, դիւրաթեք ըլլանք, որպէսզի կարենանք Յիսուսի նոր գաղափարները մեր մէջ ընդունիլ եւ տարածել մարդոց։ Եւ Յիսուս կը շարունակէ. «Նմանապէս ոչ ոք նոր գինին հին տիկերու մէջ կը լեցնէ, այլապէս տիկերը կը պայթին, գինին կը թափի եւ տիկերը կը փճանան։ Ընդհակառակը, նոր գինին նոր տիկերու մէջ կը դնեն եւ երկուքն ալ կը պահուին»։ Հին ժամանակ շիշերու մէջ չէին դներ։ Այսօր մեր մէջ վարպետ մարդիկ կան գինիի, որոնք աղուոր աղուոր շիշերու մէջ կը դնեն եւ գիտեն համը, տեսակը։ Բայց անցեալին տիկերու մէջ կը դնէին, մորթէ պատրաստուած, կենդանիի կաշիէ պատրաստուած տիկերու մէջ կը դնէին։ Երբ որ, գիտէք, գինին մեծ տիկերու մէջն է, գինին ի՞նչ կ'ըլլայ, կը խմորուի, կը շաղուի եւ կը սկսի ուռիլ։ Տիկերն ալ իրենց հետ կ'ուռէին։ Հին գինին կը խմես, կը վերջանայ, իր ձեւը առած կ'ըլլայ տիկը։ Եթէ նոր գինի մէջը դնես, աւելի զօրաւոր կ'ըլլայ, կը պայթի։ Յիսուս չեկաւ, սիրելիներ, իր կրօնքը հրէական կրօնքին վրայ հաստատելու, patch ընելու, կցելու, այլ Յիսուս եկաւ նոր, ամէն ինչ նորոգելու։ The Passion of the Christ-ը դիտեցի՞ք, երբ որ այդ յուզիչ պահուան մէջ Յիսուս խաչը առած, ծեծ կերած, անարգուած, կ'իյնայ եւ Յիսուսի մայրը կը վազէ եւ իր զաւկին կը փաթթուի, Յիսուս ի՞նչ կ'ըսէ. «Մայր, ամէն ինչ նորոգուեցաւ»։ Յիսուս չարչարուեցաւ մեր նորոգութեան համար, մեզ նորոգելու համար։ Յիսուս չեկաւ հինը ծանօթացնելու, Յիսուս եկաւ հինը լրացնելու եւ ամէն ինչ նոր դարձնելու։ Ի՞նչ ըսաւ Յիսուս. «Առէք, խմեցէք, ասիկա իմ նոր ուխտի արիւնս է»։ Չըսաւ հին ուխտն է ասիկա։ Եւ ով որ Յիսուսի մէջ է, նորոգուած է։ Ով որ Յիսուսի համը առած է, գիտէ ինչ կը նշանակէ նոր մարդ դառնալ։ Եւ հետաքրքրական է, որ Ղուկասու աւետարանին համապատասխան բաժին, նոյն բաժինը այսպէս կը վերջացնէ Յիսուս. «Ոչ ոք հին գինին խմելէ ետք անմիջապէս նորը կ'ուզէ, քանի կ'ըսէ. հին գինին աւելի քաղցրահամ է»։ Մենք վարժուած ենք հին գինին գործածելու։ Բայց մարդիկ եթէ նոր գինին չփորձեն եւ նոր գինի քաղցրութիւնը չստանան, չեն գիտեր իսկապէս ինչ է։ Իսկ եթէ ստանան նոր գինի քաղցրութիւնը, այլեւս բոլորին նոր գինին կը հրամցնեն։ Մենք ալ, սիրելիներ, մէյ մը որ Յիսուսի գինիի քաղցրութիւնը ճաշակենք, այլեւս չենք դառնար հին գինիին, այլեւս ուրիշ գինիներ չենք փնտռեր։ Ճաշակեցէք եւ տեսէք, զի քաղցր է Տէրը։ Յիսուս քաղցր է, Տէրը քաղցր է։ Եթէ վայելենք իրեն, մեր կեանքը կը փոխուի։ Եւ կ'ուզեմ խօսքս վերջացնել այսօրուան սերտողութիւնը։ Ի՞նչ բան պէտք է փոխուի մեր կեանքի մէջ։ Ի՞նչ բան պէտք է փոխուի մեր եկեղեցւոյ կեանքի մէջ։ Արարողութիւնները, լեզուն, ի՞նչ բան։ Երբ որ այս հարցումը հարցուցած են Թերեզա մօր, Սանթա Թերեզային, ի՞նչ բանն է որ պէտք է փոխուի եկեղեցւոյ մէջ, գիտէ՞ք ինչ պատասխանած է։ Ես եւ դուն։ Եթէ ես եւ դուն փոխուինք, եկեղեցին կը նորոգուի։ Եթէ ես եւ դուն փոխուինք, ընտանիքը կը նորոգուի։ Եթէ հայրը եւ մայրը փոխուին, զաւակները կը փոխուին, կը նորոգուին։ Եթէ լիճի մէջը, ջուրի մէջը հոսող ջուր չկայ, նոր ջուր չկայ, կը ճահճանայ ամէն ինչ։ Եթէ մենք բաւարարուինք մեր այս ունեցած հաւատքով եւ Քրիստոսի նոր շունչը մեր մէջ չթափանցէ, մենք կը փճանանք, կը ճահճանանք, կը լճանանք։ Պէտք է միշտ նորոգուինք։ Պահպանողական ըլլալ հաւատքի կեանքի մէջ, բայց ոչ թէ ծայրահեղ ըլլալ մարդկային մեր աւանդութիւններուն մէջ։ Յանկարծ բան մը պիտի փոխուի, նո, չըլլայ որ ձեռք գտնաս։ Այսպէս եղած է, անցեալին այդպէս եղած է մեզի։ Այո, բայց նորոգուող ժամանակի մէջ ենք։ Չէ՞ որ Յիսուս ամէն ինչ նորոգած է։ Եթէ կ'ուզենք երիտասարդները գրաւել, երիտասարդութեան պէտք է Յիսուսի նորոգութիւնը տանք։ Այս ծայրահեղ գոց վիճակէն դուրս պէտք է գանք։ Եւ ատիկա ընելու համար, սիրելիներ, մենք պէտք է փոխուինք։ Մենք պէտք է նորոգուինք։ Ես կ'աղօթեմ, որ Յիսուս Քրիստոսը մեզմէ իւրաքանչիւրին սրտին դպնայ եւ նորոգէ։ Ոչ իմ խօսքովս պիտի նորոգուինք, սիրելիներ, ոչ ալ ուրիշի խօսքով։ Կրնայ ըլլալ, որ իմ այս խօսքերս շատերու կեանքը քիչ մը փոխեն, իմ խօսքերս չեն որ պիտի փոխեն, Տէրս է որ պիտի փոխէ։ Ինծմէ սկսեալ բոլորիս։ Ոմանց համար այս խօսքերը նորութիւն կրնան ըլլալ, ուրիշներուն համար ոչ, բայց կրկնութիւնը Սուրբ Գիրքին, ինչպէս որ Սուրբ Գիրքը նոյնն է երէկ, այսօր եւ յաւիտեան, Յիսուս Քրիստոս նոյնն է երէկ եւ այսօր յաւիտեան, բայց ամէն անգամ որ կարդանք, ամէն անգամ որ Քրիստոսը բռնենք, ամէն անգամ որ Քրիստոսի մօտենանք, տարբեր լոյս մը կը ստանանք մեր մէջ։ Մեր անդամներէն մէկը աւելի կը լուսաւորուի։ Այնպէս ալ Աստուծոյ խօսքերը նորոգող են։ Աստուծոյ խօսքը, Աստուծոյ շունչը մեր կեանքը կը նորոգէ։ Ամէն օր մենք նոյն օդը կ'առնենք, բայց ամէն օր տարբեր օդ մը մեզի կենդանութիւն կու տայ։ Թող այս Սուրբ Գրքի սերտողութիւնները մեզմէ հոգիի զօրացման համար ըլլայ։ Եւ կ'աղօթեմ, սիրելիներ, որ ինչպէս որ Յիսուս անդամալոյծին բժշկեց եւ ըսաւ. «Ոտքի ել», ինչպէս Մատթէոսին ըսաւ. «Հետեւէ ինծի», եւ ինչպէս որ ըսաւ. «Ես եկայ բժշկելու հիւանդները», թող Յիսուս մեզմէ իւրաքանչիւրին անդամալուծուած ընտանիքը, հարազատը, զաւակը, ամուսինը, կինը, բարեկամները դուրս բերէ անդամալուծութենէ, բժշկէ, նորոգէ մեզ եւ իր նոր տիկին մէջ, իր նոր ներկայութեան մէջ հաստատէ։ Թող Յիսուս բժշկէ մեր բոլոր հիւանդները, բժշկէ մեր մարմնական եւ մանաւանդ հոգեւոր բոլոր ցաւերը, որպէսզի կարենանք նորոգուած ձեւով Քրիստոսը ճաշակել, Քրիստոսի մարմինով եւ արիւնով հաղորդուիլ եւ Քրիստոսը փառաւորել մեր կեանքի մէջ։ Ամէն։ Կարդանք աղօթքը, սիրելիներ։ Էջ 5։ Բարերար Աստուած, միայն դուն ես, որ զիս քու բարիքներովդ կ'ողողես։ Կ'օրհնաբանեմ քեզ եւ շնորհակալութիւն կը յայտնեմ այն բոլոր բարիքներուն համար, որ առատօրէն անարժանիս կը պարգեւես քու սիրոյ գանձերէդ։ Կը փառաւորեմ քեզ եւ ամբողջ սրտովս գոհութիւն կը յայտնեմ, միշտ եւ ամէն բանի համար, եւ ամէն բանէ աւելի կը խնդրեմ, որ քու արքայութիւնդ, արդարութիւնդ եւ իմաստութիւն շնորհես ինծի, որպէսզի կարենամ լաւապէս մատակարարել ձրիօրէն քու տուած պարգեւները, կանուխէն խորհելով եւ պատրաստելով անպակայ ծախողութեանց, եւ ըստ այնմ յօժարակամ ուրախութեամբ կարօտեալներուն տամ ինչ որ պէտք է իրենց, ինչպէս որ դուն կը բաւարարես իմ բոլոր պէտքերս։ Ամէն։ Իսկ վարն ալ Երեւման Սուրբ Խաչի նուիրուած շարականէն առնուած է, աղօթքի պէս կարդանք, սիրելիներ։ Երուսաղէմի մէջ նորահրաշ նաւակատիքին քու խաչդ պայծառ վայելչութեամբ երեւցաւ, Տէր, մեր հայրերուն Աստուածը։ Աջին կայ թագուհին, Սուրբ Եկեղեցին, ոսկեբոյս հագուստով, պսակուած խաչիդ նշանով, մեր հայրերուն Աստուածը։ Սուրբ աւազանին մկրտութեամբ նոր ծնածներս այսօր ուրախութեամբ կը տօնենք նաւակատիքը քու խաչիդ նշանին, մեր հայրերուն Աստուածը։ Թող Յիսուսի Քրիստոսի խաչի զօրութիւնը մեզմէ իւրաքանչիւրին հետ ըլլայ, որպէսզի չարը չկարենայ մեզ խորտակել։ Եկէք, սիրելիներ, էջ 6-ի բառերուն հետեւելով, երգենք «Տէր ողորմեա»-ն ամբողջ սրտով, որ Տէրը մեզ բժշկէ մեր բոլոր ցաւերը։ Ամէն։ Տիրոջ օրհնութիւնը եւ բժշկութիւնը ձեր հետ։